ndiko ndavugira imbere yanyu y'amakamera n'amaradiyo yanyu. Ikintu cyose kitavugiwe hajya hantu burya igisuma ni igifashwe. Nimba utakomye induru ngo uvuge uti bino bintu kandi igipolisi cyari hajya mu kirundi cyumvikana uri kurahuguza, ni gute woba uri umumandateri w'umugambwe uri nderezi woza kubona abantu bafise umukama w'amakarata bagutumye kurereka no kurifyura ukabireka bikagenda uko nyene uzi wagutumye? Sinzi ko mutahura uyu mukino. Ibi bintu bije kuvugwa inyuma y'imisi 5 amatora yaraheze, baharuye baregeranya ibikoresho byose barabishikana muri sesi, barabishikana muri sepi, bica bitangura kuvugwa. Ariko twebwe turi ngaha muri make narihamagariye jewe umuvugizi wa seni ujya munsi inshuro zirenga 5 kandi yaranyitavye. Telefone ya nyuma yari isaha 8:15 kukari kabereye Kanyosha kuri Rimika. Yaciye anyarukirayo araraba ibyahabereye kandi acarasubira arantelefona arambwira ati bijya bintu ndabibonye ariko sivyo. None abo bantu ko basenga Imana nkatwe, none je ko narose telefone yo gutelefona muri sena, none abandi nta matelefone bari nayo. Sinzi ko umuntu aho nimba ufashwe ku nguvu ukaba udaciye ukoma induru utabazi ngo bakunyarukane muri seruka uhabwe imiti igukingira ikiza sida no gutwara inda utifuza, ukarindira hagaca amasaha 72 uragwara sida uratwara inda. Nimba barindiriye inyuma y'imisi 3-5 senigatangaza nibemere batwagwe. Murakoze. Tubaza ibintu by'amatora twagiye ko bigana, twagira turamenyesha ibibanza by'amatora twagiye ko ari byinshi cyane, kandi kuri zino ntara zose twari 5 hari n'indorerezi z'iwacu ziri muri make. Ariko uko byari ibibanza hafi 10,14 birenga ko dukeye kuko twagiye turatangazwa n'uyu mu Giseni, twobabwira ko twabigiye ko twe byose twoba tubaresha ibibanza 10,14 uko byangana. Sinibaza ko hariho indorerezi nka twebwe nk'aba observateur twaba twarabigiye ko twese, ndetse no mu ishengero rya Katolika idini ntibarengeje hafi 2,000 n'uturenga ko tundi. Hariho n'abatakije twibaza ko batarengeje nk'ibiro 100. Kugeza ubu rero twatanguye kwegeranya aba observateur bacu. Hariho abamaze no kumanukana amafishi, kandi hariho imponde z'aho twakoreye mu migwi y'amasipi twari twatanze no muri sesi. Vuba turabibereka, ariko twagira tubabwire yuko niba tutari abambere turaba kabiri mu barungize indorerezi nyinshi cyane. Kandi mwebwe muri n'abanyamakuru murafise amatelefone y'abarongozi b'amasipi n'amasesi n'urongoye seni
mubaza muti ibiharuro mfata kibanza mwebwe by'aba conservateur ati bamaki bangana gute. Hanyuma kandi abagiye baraja no ku mabiro de vote no ku macentre de vote muri synergie yanyu, ndibaza yuko ku mabiro de vote ni hake mutabonye ndino shirahamwe maki, kuko muri synergie mwaratanga kibiraho abo abahari baba bahari bacucanye mpuzamakungu. Rero vuba turabaha ibiharuro twamaze kuronka na raporo iva muri Gitega. Urabona ko waraturongoye ari hano yaje uno munsi na Burunga yaje uno munsi. Ikindi naco twagira tubamenyesha intara ubu zararagutse naho ari zitanu zegeranijwe. Ntibibaze kwegeranya amafishi kwa icoroshe. Warabona ko na Seniko dayifashe iminsi 5 ko amategeko abigenga. Rero tuzobitegura kandi tuzobitanga uko muri partenariat tufitaniye na Seni, tuzotanga na raporo kw'amatora uko byagenze. Arakaza nyine yavuga ati kandi hariho abidoga. Twagira turamenyeshe abanyamakuru namwe bimura abarundi nkatwe, nta yindi shusho mwambaye muri abarundi. Hidoga abafana ba Real na Barcelona b'abarundi kandi batanabazi, atanaho bazohurira. Abariko barahigana ibibanza nabo bigaragara kandi banabifisemo inyungu. Ega ababitwa abakiranira ibyicaro bya politiki, ni ngombwa ko tumenya uko yitwa. Aba bariko barakiranira ibyicaro bya politiki inyungu, rero haba kwidoga cyangwa ubundi nibisanzwe kuko hariho n'uwarabyiteze hamagasanga ibyo ntibigenze uko yaragomba. Hamagani kuva twikukira amatora y'amarangwa n'abarushwa n'abarusha abandi. Ndibaza yuko ubunyarero twaba twatanguye no gutera intambwe yo kwidoga, ariko ntihagire akaguma akajagari kaba. Hanyuma rero kandi kwidoga abanyamakuru natwe ubwacu, hanyuma bitewe ko rwose umukino w'ababanye politiki uragoye. Hariho ushobora kwidoga atari karidoga ariko arasaba, hariho n'uwarushijwe azirikana ko azorushwa ariko afise impamvu yari muri iyo kadansi, kandi ugiye ibyina mu mutima wiwe akemera ibyavuyemo. Mugabo kubera ibi byari ibibanza bitangwa na twebwe, arashobora kwerekana yuko yari akomeye. Atwotera inyagato yo gushobora no kumusanga no mu kibanza kindi kumbure arico ubuhinga. Iyi mvuga nikaravuga uno munsi ko yibwe, ejo ukazotangara rikavuga iyindi mvugo yo gushigikira abatsinze amatora. Rero tubiha umwanya, ariko kugira icyo udafitiye uburenganzira ni ukwidoga ugacunganya umutekano. Hanyuma kandi arakaza yabajije ati na Katolika hari ikibazo ifise nayo nyene yarabonye ibitagenze neza. None mwebwe mubivuga kuri narabaye umunyamakuru, kirazira kuvuga uwundi atahari. Niryo tegeko ryanyu iri ndarizi cyane, ahubwo twese twaraba observateur, twese twariko turarorera uko amatora agenda. Abanyamakuru rero nimwumva bamwe babivuga uku abandi bakabivuga ukundi, ntawopfukira ubavuzi ibi atari kumwe nawe. Haca hakorwa ico bita rero
ibiganiro bizohuza abo bantu ari face à face. Aho niho nshobora guca mbaza ati je ko mfise amaso abiri kandi ari imbere kumva ushobora kuba wari ufise ane ayandi abiri ari inyuma ayo mwihuje ntaryo nabonye bwira umuntu rero sinishure kw'iki kibazo ca Katolika uzoduhamagare twari twicaranye kumbure bashobora kuba hariho haratekeye ayandi maso w'ikinyabugingo rero tukazivugana turi kumwe ni ukunumva mugabo mu bijyanye n'umwuga wo kumenyesha amakuru no kubaha agateka ka muntu ntawigera avuga uwundi atariho kandi murazi ko anamwitwarira. Rero Claude nawe w'isanganiro mwagiye hose iki nakibishuye no kubaniganira ibyicaro ntabwo bari hose kiretse ngira mu mugambwe utwara ariko umugabo ko twagiye tubona hari naho twari turi tutabonye ko n'amamandatere b'imigambwe bari ku mabiho de vote cyangwa ku masantre de vote si hose ariko tutabaye abambere turabakabiri havuye kumbura ngira indorerezi cyangwa inderezi z'umugabo utwara. Mbega mwarabonye ko baharura twagira tubabwire maki twarungitse abaobservateri bacu twamaze kubigisha neza igikorwa c'amatora gitangurana n'iyugururwa ry'amatora kikarangira igikorwa cyo guharura kirangiye. Hari n'abatashe isaha 4, hari n'abatashe saa 3, hari n'abatashe saa 1, hari n'abatashe saa 2. Twarakurikiranye igikorwa cyo guharura kuva batora barangize. Ariko icyo twabonye ntibahereje rimwe mwaranabibonye namwe ko hariho akanya batanze ko bandanya gatoya ibyo twarabibonye. Hanyuma n'ikindi twabonye kuri rya liste additionnelle bajya 25 buri bureau de vote twarabonye uko aha mu gisagara ca Bujumbura muri commune ya Mukaza iyi liste n'ahantu twaciye kuri centre de vote yo kuri Stella no kuri Atene twarabonye yuko iyi liste yari yamaze no kuzura kare kugera imbere ya saa 6. Kubera iki hatoreye zirya nzego z'umutekano no kwivuna basi ari benshi cyane. Mbere twebwe twaranakiriye n'umusirikare yaje hafi nka saa 6 irenga arabura asanga hose amaliste bajya 25 bamaze no kuzura. Ikindi naco uko twagiye turabona yuko igituma tuvuga yuko twebwe twanabiraye hafi cyane twarahuye n'aba-observateurs baserukiye ibihugu vya Afurika baserukiye EAC na CIGR twarahuye n'abatari bake kandi twari kumwe bamwe baharuye ariho turi. Rero Claude wo kuri Radio Isanganiro bagira tubamenyeshe yuko twarakurikiranye byose ngene byari bije. Hanyuma nasishuriye hamwe ati mbega aho mwarabonye ko baharura nakibishwe. Aya kabazo rero yagira vuge abigenga n'abanyamigambwe baridoga muri iki kibazo niracho mwari murindiriye. Mbega maki kugiki kubidoga b'abanyamigambwe n'abigenga ndabizi inkuru yanyu ihagaze ngaha nta kinini muvuga gute mwebwe nk'abakristo ku banyamigambwe n'abigenga bidoga cyane ko bemeza ko amatora atayemera. Kuko twarakurikirana rogomba ko muhumiriza neza kuko namwebwe muri abanyamakuru
CS yarabahaye ikarata iremeza gukurikirana igikorwa c'amatora. Murabazi ibintu ibibazo hamwarimu, ariko kubera umwuga wanyu ari ukurondera inkuru ukayirondera uyizi kandi uyibitse, reka basi tuyibahe naho usanzwe uyizi. Imyiyamamazo aba observateur n'abamandateri n'abanyamakuru twese twahawe uburenganzira bumwe na seni bwo kuyikurikirana uko iriko iragenda. Natwe muri make niko twayikurikiranye. Aha koko nta bimenyetso bimwe bimwe mwiboneye na mwebwe mukabona muti turiko turakora umwuga wo kumenyesha amakuru ntihagire uburenganywa. Ubu nta kampani igeze hariho abatana bahamagaye ngo murabe ibyo barimo. Jewe kuva amatora aba bwa mbere numvise ikintu bita cengetosi. Ni ukuvuga kutiyamamaza ku mugaragaro ukiyamamaza uri kuracengetera mu gihe iminsi 21 ari itangwa yo kwegeranya abantu. Ariko kubera sinzi ntaco noronka ndabivuga ku mugabo no gucengetera ngira ngo kurafise impamvu mwaravyiboneye namwe. Ikindi naco hariho abatakaje amajwi ku kanyuma. Abanyamakuru benshi bari ngaha ni generation nshasha, hariho n'abatazi ibyabaye kuri 93. Benshi usanga abatari bake ari abo kuva nko mu 2000 cyangwa mu 90 na hafi. Ni kuvuga ko muri abantu baciye ubwenge, muri abantu bazi ibintu. Muri make imbere y'uko amatora twihaye umwanya w'amezi 5 yose yo kugira abanyamikamba abazokwitoza. Turababwira tuti buri myaka 10 niyubare imuza n'ijambo na rimwe yotuma ugwaruka n'abarundi basubira mu vyabaye 2015. Ibyo abanyamakuru barabifise ku mateleviziyo yanyu, barabifise no mu maradiyo yanyu niyo biri. Abanyamakuru aba barundi buno munsi aba bariko baratora ni yindi generation nshasha, abasabo muri 80 na sinabo muri 90 na, ariko hatora generation android icibwenge ishobora kumva umuntu kari kamubesha cyangwa ariko aramugize ukuri hanyuma akihitiramo. Mbere washaka ni wa muntu bigoye kumenya azonyemera ntazonyemera. Ubona ko akwemeye iyo baharuye ugacubona amajwi ufise. Hariho rero abidoga twagira tubamenyeshe yuko batakaje amajwi ukanyuma. Burya kuvuga imigambi ivana ndabivuga ryari, ndabivugira hehe, ndabivuga gute. Natwe muri make twabibwire turakeneye yuko aba baniganira ibyicaro barakeneye abandi bakoca babafasha gutegura imigambi yabo, bakagirana laboratoire imeze neza ikwiriye. Uri kuribaza nk'umuntu ariko ariyamamaza, namwe mwaravyumvise agatanga umugambi mu bene gihugu mu gwaruka mwebwe, agaca avuga gutya ngo hamwe mumvoye. Umugambi wa mbere ngo wihutirwa ni uguhamagara bakubise coup d'etat bose 2015, abatembagaje ubutegetsi n'abagize bijya byose bace bataha. Muriyumvira esprit avyuye mugwaruka muri ako kanya, murumviriza ingene ibijyanye n'ubutungane
amaze kubicishamwo umurongo cyangwa imvira ababuze ababo muri iriya myaka muri 2015, mbe nta muntu hava aca afata ingingo yo kuvuga ati uyu muntu ntadukwegere. Uyu ni umugambi wo kubwira bene gihugu ukeneye kuzobaja imbere, utanguye kubwira wowe icyo uzokora kwa kuhonyanga amategeko n'ubutungane. Uriteze ko umuntu aciye ubwenge azi ibyabaye, wumva ko yoca aguhunda amajwi. Uyu ni uwa mbere. Ubundi nawe agaca imbere y'abantu. Nimwumvirize, amatora afata uburyo bwinshi cyane butagira ukuntu bungana. Agaca avuga ati nta hamwe mu ntoya no matora nkayatsinda. Umugambi wa mbere incamfuta ibyayavuyemo. Sinzi ko mwumva umuntu w'incabwenge ariko yitaba amatora hanyuma atorwe aca afuta ibiyavuyemo yarabirimwo. Umunyagihugu n'umuntu aciye ubwenge arashobora kwibaza, mbega guca bifuta agafuta ishaka rya bene gihugu azokoresha iyihe strategy? Murabyumva? Nuguhirika ibyayavuyemo, nuguhirika inzego, hazoca hari iki? Kandi agaca avuga ati umugambi wa mbere nanje ni mwantora, icambere no guca tugaruka muri transition. Sinzi ko mwumva yuko ivyo bintu ingene vyagiye biraba. Hanyuma ikindi naco, hariho n'abandi bibagira vuba. Twebwe muri make tuzofata umwanya wo kubahira, wo kubegera natwe, kuko hari ibyo tudatahura, hari ibyo tutamenya. Birakwiye ko bajana n'ibihe. Hari ibyo turumva ko muri no misiza tuzofata bano bantu tubegeranye nabo nyine tuzoganire nabo. Abakandida batangwa bashigwa imbere bakabanza bakabiga ko neza. None nk'umugambi uri kuridoga wari washyize imbere twumvikane nta n'imyaka 5 iheze, bagaca bashira imbere umuntu yatwemereye ko atsinze amatora azoduha inka kunzu. Aha ngomba ko twumvikana abanyamakuru mwari ngaho. Bagaca bashira imbere uwavuze ko azotwubakira amaresitora ku ntara twese tujya tuyobora. Bagaca bashira imbere umuntu yaduhenze ko twubakira isoko nkuru ya Bujumbura muri 3 mois, agaca twubakira highway muri 5 mois. Eske nuva ko hariho no kutabanza kuraba ibyo bariko barabwira kugwaruka nk'ubu n'abantu ubu baciye ubwenge? Ubu koko bokumva ivyo bintu umuntu kamutora, tureke ibintu byo kwirirwa turidigadiga. Kuko namwe b'abanyamakuru muri abarundi ubu shize twarahuye turambira tuti ntiwarose amahirwe yo kuba umukuru w'igihugu, mugabo warabaye umushinga mateka. Basaba tauneri twagutoye duhe basi inkoko kunzu ureke inka. En fait ibyo byose rero abantu baravyibagira. Ngomba kurangiza kuri kino kintu, muracumbiriza neza. Hariho n'abigenga bidoga. Nariko mvuga abanyamigambwe. Reka mbwire bano bantu bigenga akabaze no kukumviriza neza. Igihugu ntibacigirako. Igihugu si auto-école. Igihugu si kinga wiga kunyonga. Ikinga urashobora kuritwara, murabyumva, ugatembagara ukagwana naryo, ukavyuka n'ikinga ukarivyura. Ariko igihugu gitembagaje ntuvyuka ntukivyura naco.
ntihagire uwigenga avyuka ejo yibereye kuri kontwari na Heineken akumva ko kwitwa umushinga amateka ko ari ibintu atora hasi. Niyo ngorane y'ama ambition ariko arafata abantu muri ino minsi. Urabanza ugafata umwanya ukitegura. Ikindi cya kabiri, hariho n'abatuzi ngo Imana yaravuze ko bazoba abashinga amateka. Twebwe muri make twiziraniye nabo twaganiriye. Burya iyo Mana twayihamagara ikaza ampesi igahagarara ngaho. Uzohava uyibeshera ko yabeshe canke niwe watubeshe. Mwibuke ko kode electoral ivuga yuko uwigenga mu kugira ronke intebe ari ibice 40%. Mwumva ko izo ndoto uzirota ugaca uzirotore ejo nyene. Aho niho make twebwe duhagaze. Baca umugani gutya, uza kumira igikoba abanza kwitegura ku muhogo. Turabihanganishije bakira ibyo barose kandi mu mahoro n'umutekano. Kumbure ntibyakunze uno munsi, hirya y'ejo bizogenda neza. Oswald ni hahandi nyene nawe nyene utamwishuriye hamwe n'abo bandi na papa utamu niwe yarangije nawe avuga ati mbega amwebwe ko muri bamwe muri abakristo frere bamwe aramashenga none ntimuvuga rumwe, none Imana si imwe. None mwe ntimubona kumwe none tuzohava twemera gute? Abakatolika baravuzi, abaporo baravuzi, abayisilamu nabo baravuga ibindi. None twebwe nk'intama zanyu duhagarare hehe? None ga papa utamu none no ku ntumwa za Yesu siwe yazitorera. None ntiyacometsemo uwitwa Yuda atabizi. Wewe urahagarara ahantu ubona hari ukuri, ukurikire ahantu wumva atahandahezagirwa. Niwumva mu Bayisilamu harimo ukuri, genda. Niwumva muri Katolika hariho ukuri, inzira n'umuharo. Niwumva mu bapori wacu ari sawa, unyaruke ejo turakubatiza tukwakira. Ariko kuvuga aba babona abandi bakabona ibindi, icyo ngicyo cyo nuko atanu marayika atanu mwari ngaha. Wewe rero nahawe ho guhitamo aho uzoja kandi nawe uraciye ubwenge. Mugabo je sino kugira ngo uraze wacu cyangwa uje n'ahandi, ariko mugabo uje muri make uzomenya ukuri. Yaciye abaza kandi ati none mu Kirundo hari watabuye ikarata. Papa utamu ubajije ikintu nawe uzi. Nihe umuntu yoza gutabura ikarata yitora agiye gutora? Mbe kubera iki yaciye atabura hajya nyene hama gaca bitahana? Wewe kuri umunyamakuru kutamubajije uti wari watumwe nande? None rero baze gutabura amakarata yitora kandi amato reka ndakubwire papa utamu urubanza rwari itariki 5 z'ukwa 6 ntiyari amasakaramentu atangwa, hariko haba urubanza rw'amategeko n'abahiganirwa kuba muri zino nzego z'igihugu, kandi hariko harahiganwa amategeko. Twebwe ruvuze ngo mu bivuga ko iki nk'abantu b'Imana tuvuga gutya, uwatabuye amakarata yitora nihakurikizwe ubutungane, bisunga itegeko ry'amatora, hama twe tugaca tumwihanganisha
tukavuga tuti ntihagire n'uzosubira kuko ivy'igihugu biragoye, igihugu nibenga kandi ni ishamba, ahubwo tukavuga tuti ntihagire uzohendwa kandi ngo atabure bijya bintu abari vyera. Hariho n'uwavuze ngo hariho abatoye kabiri ngo bakagenda bisubiriza ngo n'abatoye akarenga, ivyo naravyumvise. Ndiko ndavugira imbere yanyu y'amakamera n'amaradiyo yanyu, ikintu cyose kitavugiwe hajya hantu burya igisuma ni igifashwe. Nimba utakomye induru ngo uvuge uti bino bintu kandi igipolisi cyari hajya, mu kirundi cyumvikana uri kurahuguza, ni gute woba uri umumandateri w'umugambwe uri nderezi woza kubona abantu bafise umukama w'amakarata bagutumye kurereka no kurifyura ukabireka bikagenda uko nyene uzi uwagutumye? Sinzi ko mutahura uyu mukino. Ibi bintu bije kuvugwa inyuma y'imisi 5 amatora yaraheze, baharuye baregeranya ibikoresho byose barabishikana muri sesi, barabishikana muri sepi, bica bitangura kuvugwa. Ariko twebwe turi ngaha muri Mage, narihamagariye jewe umuvugizi wa seni ujya munsi inshuro zirenga 5 kandi yaranyitavye. Telefone ya nyuma yari isaha 8:15 kukari kabereye Kanyosha kuri Rimika. Yaciye anyarukirayo araraba ibyahabereye kandi acarasubira arantelefona arambwira ati bijya bintu ndabibonye ariko sivyo. None abo bantu ko basenga Imana nkatwe, none je ko narose telefone yo gutelefona muri sena, none abandi nta telefone bari nayo? Sinzi ko umuntu aho nimba ufashwe ku nguvu ukaba udaciye ukoma induru utabazi ngo bakunyarukane muri seruka uhabwe imiti igukingira ikiza sida no gutwara inda utifuza, ukarindira hagaca amasaha 72 uragwara sida uratwara inda. Nimba barindiriye inyuma y'imisi 3-5 senigatangaza nibemere batwagwe. Murakoze.